Nej cov me nyuam na, nej ntsia tsob tshuaj no na. Tsob tshuaj no mas yog ib tsob tshuaj zoo tshaj plaws na. Yawm Saub mas tsim los rau peb siv mas ua Yawm Saub tsaug lauj. Ces Yawm Saub yuav tsim tau txhwb tau txhua rau peb siv. Peb yuav tsis paub li os cov me nyuam, cov kwv tij. Yus niam yus txiv xya yus xwb os, tus yug yus ces yog Yawm Saub na. Tus yug ces yog Yawm Saub os, ho tus xya yus mas yog yus niam yus txiv xya yus na. Kuv qhia rau nej li no na cov me nyuam, cov kwv cov tij, cov neej cov tsav, cov nkauj cov muam na. Kuv thiaj tus xeev txog, kuv thiaj xav txog, kuv thiaj yog tus ras txog, kuv thiaj paub txog hais tias muaj Vajtswv tiag tiag. Yawm Saub ces yog Vajtswv, Vajtswv ces yog Yawm Saub, lawv nav thwm lawv hu ua Vajtswv no. Lawv tias tus Vaj, yog tus Vaj thiab tus peb neeg tus Vaj, peb neeg tus Tswv, tus Tswv neeg, tus Tswv ntuj, lawv thiaj muab hu ua Vajtswv no. Tsis yog phim npab los tsis yog vwm, tsis yog, lawv thiaj yog mej xeeb pem xwb, lawv thiaj yog thoob tsib to nrog, lawv thiaj yog thoob tsib to ntsej, lawv thiaj li paub ua ntej. Txhob muaj lawv cov khoob khuab tau hais tias muaj Vajtswv no ces ntshe tseem twb tsis tau paub qees na. Kuv los ruam kawg li thiab tiag cov me nyuam thiab cov kwv tij, mus xyaum cov laus nkaus xwb lauj, xyaum cov laus nkaus xwb. Kawm nyuag zaj tshoob nyuag txiv xaiv, kawm nyuag khawv koob, kawm nyuag qeej tej no kawm laus kiag, kawm tsis tag. Kawm tej nyuag zaj tshoob txiv xaiv, kawm laus kiag. Ua cas tej tij laug, kuv twb mus kawm nais maum los, kawm nais maum Nyab Laj ntawd kuv yog tus txawj tshaj plaws. Ua cas ob tug tij laug mob kho tsis tau tuag lawm. Niam thiab txiv mob tuag tag, tuag kiag tsib tug me nyuam tub, muaj ib xyoos ib xyoos kho tsis tau, quaj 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 qhov muag twb yuav dig. Mas xav txog tias tej laus hais tias muaj txoj hmoo no mus kawm txoj hmoo saib, kawm nrhiav txoj hmoo saib txoj hmoo zoo li cas. Mus kawm kho mob seb cov laus hais tias muaj ua tshuaj 12 lag nyiaj, muaj txhwb muaj txhua. Hnov hais tias muaj kev cai Vajtswv, tuaj mus kawm kev cai Vajtswv. Hnov cov laus hais tias muaj ntawv kub mem xaj, hauj sam muaj kub mem xaj, saib xyoo zoo xyoo phem. Kuv tuaj mus nrhiav rau hauv puas txuas tau 20 xyoo. Nrhiav thoob plaws nws teb chaws Nplog no puag xa tawb xa nwm puag U Doo Xais npaum kiab sab tim Thaib tib si los thiaj mus nrhiav tau 12 lub tsuam txwv, thiaj muab coj los piv, lub twg yog lub hauv paus, lub twg yog lub ntsis, thiaj paub. Tsam no mas thiaj paub hais tias muaj Vajtswv. Kuv mas xav txog lig lawm mas chim tshaj plaws ua cas yuav tsis paub. Yuav mus coj cov laus lub niag tswv yim, coj cov laus lub niag tswv yim ruam es ua poob nyiaj tag, kuv yog tus txawj khwv nyiaj tshaj. Tab ua neeb li ua neeb, tej tus niag txiv neeb ruam ruam twb tsis paub dab tsi los tseem mus ntseeg. Ho niam thiab txiv tuag, me tub me nyuam tuag, twb niag txiv qeej me nyuam yaus twb tseem mus thov tuaj tshuab qeej. Ua doj ua dig, ua nyuag w mawb w mawb rau xwb twb tsis niam muaj lub muaj log. Txiav nqaij qeej, thov tej tus niag kav xwm ruam li ruam tuaj kav xwm hais tom ntej tom qab, hais niag phem phem, tseem rho nyiaj, rho nqaij kav xwm tseem ntiav nyiaj kim kawg, ntiav ib tug ntawd 2 lab. Hais ua doj ua dig, tom qab no kuv mam kawm, kuv mam kawm kiag ntawm kuv tus yawg mam qhia kiag txheej txheem, qhov foom tau koob hmoov thiab qhov foom tsis tau koob hmoov kuv thiaj txawj. Kuv tus yawg thiaj qhia thiab mam paub. Lawv twb tsis niam paub kiag, twb cia niag ruam li ruam, neeg tus coj tus ces, niag neeg coj lauj coj lej xwb twb tsis niam paub, es yus tsis paub es tab mus thov cov niag tsis paub ntawd tuaj ua. Tej tus niag txiv neeb twb tsis paub tias thaj neeb ntawd yuav zoo los tsis zoo, nws tuaj ua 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 tag nrho cov ntuas ces nqis. Ntaus nyuag kuam ces nws ntaus ob peb nyuag kuam nws hais tias, nyaj peb hnub no yuav zoo. Niag kuam twb tsis nyiam hais li ntawd los nws lam xev pas nyas hais li xwb. Tom qab no mas paub los mus rau tam sim no kuv thiaj paub qhov tseeb kiag. Peb txoj kev cai dab qhuas ces cov me nyuam tso plhuav tseg, peb txoj kev cai dab qhuas, lawv cov ntseeg Vajtswv lawv hais tias ua dab tauj dab qhev ces yog peb cov dab qhuas no. Ua dab tauj dab qhev yog hais li cas? Ua dab tauj dab qhev ces ua zej zog qhev, lawv los li yus los li ua zej zog qhev. Qhov no nej xav paub tuaj mam zov qhia nej, mas tawg tau lub paj lawm mam txiv lub txiv qhia nej, mam qhia nej paub qhov tseeb os. Ces kwv tij na, ces li ntawd na, nej saib tsob tshuaj no leej twg yuav tsim tau? Tsob tshuaj no yog leej twg tsim no nej cov me nyuam nej xav, cov kwv tij, cov nkauj cov muam, cov yawm yij, cov dab laug nej xav seb ib tsob tshuaj zoo li no es leej twg tsim tau na? Tus uas xub xub tsim lub noob tshuaj no yog tus twg tsim na? Yog tus pog twg los tus yawg twg tsim na? Los yog tus Nyab Laj los tus Thaib los tus Meskas twg tsim na? Tsis muaj kiag lawm. Yawm saub tsim nkaus xwb, neeg ntiaj teb tsim tsis tau kiag. Qhov tias Yawm Saub no mas cov kwv tij lauj, kuv ua yim thuj no kuv thiaj lam hais me ntsis xwb os. Kim kawg kiag qhov kawm ua Yawm Saub no. Cov kev cai Yawm Saub no mas muab hais nqis mas cov uas txom nyem yuav tsis tau, kawm tsis tau li ntag. Tab sis tsis hais los tsis paub ces hais pub dawb, hais pub dawb sab tas zog. Kev cai Yawm Saub ces kev cai txawj kev cai ntse, kev cai Yawm Saub ces kev cai yawg saud no na, tus yawg nyob saud cov kev cai. Tej no mas cov kwv tij thiab cov me nyuam, yog them nyiaj es hais tias koj yuav pes tsawg no mas nto ob peb lab los kaum tawm lab. Tab sis mas tsis paub ces tham pub dawb, tham pub dawb kom ras kom txhob poob nyiag lawm. Peb kev cai ntseeg Vajtswv no ces kuv paub kuv tsis qhia koj ces tsis yog lawm, kuv paub kuv yuav tsum tau qhia koj thiaj yog. Tag nrho cov tsis paub los puav leej yog Vajtswv cov me nyuam, Vajtswv cov lab tag nrho, nws tsis paub xwb. Peb ua neeg mas cov ua neeg nyob es cov coj dab qhuas zoo zoo es txawj txawj coj dab qhuas txawj txawj zaj tshoob txiv xaiv, tuav dab qhuas ruaj ruaj ces cov ntawd ces yog cov neeg uas tsim txeeb neeg tsim txiaj, paub kev cai Vajtswv ces yog cov ntseeg ntag lauj, cov ntseeg tiag tiag ntag, cov ntse ntse ntag lauj. Ho cov niag uas muaj muaj mob ces cov niag ruam es tsis paub ua cas lam mus ntseeg Vajtswv ces ho zoo ces lam mus ntseeg xwb. Cov niag ntawd yog cov niag ruam kov. Cov ntse yog cov niag coj dab no ntag, tab sis nws tsis tau paub, nws pheej nav thwm tej laus. Nav thwm tej laus, koj paub kev cai Vajtswv mas thiaj yog koj nav thwm tej laus ne. Koj tsis paub ntseeg Vajtswv ces koj tsis paub nav thwm tej laus. Kev cai Vajtswv mas thiaj yog kev cai tseem ceeb, thiaj yog kev cai thaj yeeb. Txhob hais tias koj mus ntseeg Vajtswv koj tso kev cai dab qhuas, tso kev cai poj yawm tseg, txhob xav li no. Koj mus paub ntseeg Vajtswv mas koj thiaj paub hlub niam hlub txiv, thiaj paub txog niam thiab txiv lub txiaj ntsig. Ho yog tsis paub ntseeg Vajtswv ces ruam li ruam, tsis paub hlub niam hlub txiv li ntawd. Tsis paub ntseeg Vajtswv ces tsis paub kev cai, tsis paub hlub nom hlub tswv, tsis paub hlub tus txawj ntse, tsis paub hlub tus yuav pab koj, tsis paub nco luag txiaj ntsig, tsis paub kev cai, tsis paub txoj kev cai thaj yeeb. Yus coj dab ces pom luag ab tsis zoo ces tseem yuav muab nyiag, ntsia zoj pem nrad tsis muaj neeg ces nyiag ntag lauj. Coj kev cai Vajtswv lawm ces kev cai Vajtswv ces zoo li no lawm. Yog koj mus txog lawv lub tsev, koj mus pom lawv poob ib pob nyiaj, txawm leej twg li los xij, yog hauv lawv lub tsev lawm ces tus tswv tsev ntawm li os, pom los khaws rau tus tswv tsev xwb na. Txhob yuav na. Ho yog koj pom poob tom kev no mas yog koj li, yog Yawm Saub muab rau koj. Tus neeg ntawd nws tshuav koj nqi thiaj li ua poob tom kev rau koj khaws. Kev cai Yawm Saub, kev cai Vajtswv os. Kev cai Vajtswv toob tsis tau dag, toob tsis tau tub sab, tsis tau yuav tub nkeeg, tsis tau yuav hais lus ntswg neeg, tsis tau yuav ntxub poj niam me nyuam, tsis tau yuav ntxub tus txiv. Tus Yus yog ib tug poj niam, yus nyob tawb av nag ntawm tus txiv, yus yuav tsum paub hais tias yus yog tus poj niam. Koj nyoo tus txiv, tus txiv thiaj hlub koj. Yog koj tsis paub nyoo tus txiv ces tus txiv tsis hlub koj los txhob tu siab na. Lawv yog tus txiv lawm, txij qaib txij de los lawv yog tus txiv lawm. Koj nyoo nws, koj hwm hwm nws, koj mloog mloog nws hais, yog nws tsis txawj hlub koj ib zaug ob zaug, cuaj zaug kaum zaug pheej tsis paub hlub koj, niag txiv ntawd ho muab tso pov tseg txhob yuav yuav na. Tsis yog nws thiaj mob qau thiab na. Cov niag txiv ruam ntawd ua yus lub paum mob dawb thiab na. Ho yog niag poj niam ntawd tsis mloog hais, nws tsis paub hlub yus ua txiv, tsis paub nav thwm tus txiv, tus na tsis yog nws thiaj muaj paum thiab xwb na. Luag cov neeg txawj neeg ntse paum haj yam loj haj yam zoo, luag neeg txawj neeg ntse ua thiaj zoo nyob. Cov niag ruam nws ua tsis zoo nyob kiag na. Qhia rau kwv tij sawv daws. Qhov no mas hais raws kev cai, hais raws qhov muaj, tsis yog hais lus dev, hais qhov tseeb ntawd na, tso ua li ntawd na. Mloog kuv tej lus no, lus tseem ceeb, lus nyiaj lus kub xwb, mloog tiag tiag li ntawd na, mas hais lus lwm daim na.